Rydw i wedi bod yn byw am ddim rheswm ers 5 mlynedd bellach, ar ôl 15 mlynedd o fyw gyda fy nghamdriniwr. Dechreuodd y Cam-drin yn araf, gan gael gwybod nad oeddwn yn ddigon da, bod fy nghoginio yn ddrwg, o'n i wedi mynd yn rhy drwm, oedd fy sgiliau magu plant yn wael. Yn y dechrau, byddwn yn dadlau yn ôl, ond dysgais nad oedd yn werth gwneud. Ni wrandawodd, fe suddodd ac yn ar slap. Daeth i ben yn gynt pe bawn ni newydd ddweud sori. Weithiau gallwn ni hyd yn oed wneud iddo wenu. Ond dros amser, aeth pethau'n waith. Ddim bob amser, mi roedd dyddiau da. Dyddiau pan oedd hi'n gobeithio ein bod ni wedi mynd yn ôl i'n dyddiau arferol. Ac roeddwn ni'n gobeithio na fyddwn ni byth yn dod i ben. Ond fe wnaethant pob amser. Byddem bob amser yn mynd yn ôl at eiriau blin a drais a'i siom ynof. Weithiau, mwyn sicrhau fy mod yn gwrando, byddai'n dal fy ngwallt yn dyn ac yn siarad reit i'm hwyneb gan ddweud wrthai popeth oedd yn anghywir gyda mi. Yn rhyfedd ar y pryd, nes i ddim meddwl am hynny fel Cam-drin Corfforol. Dim ond nes iddo fo fachu fy ngwddw a fy nghodi oddi ar y ddeiar, y sylweddolais nad oedd y Cam-drin byth yn mynd i stopio. Roedd eiliad wrth i mi ymdrechu i anadlu, fy mod yn meddwl efallai mai dyma oedd y diwedd. Ond taflodd fi'r llawr, fy nghicio a cherdded i ffwrdd. Roeddwn wedi dychryn, ond ro'n i'n gwybod bod yn rhaid i mi wneud rhywbeth. Felly, pan aeth i weithio drannoeth, galwais yn un o fy ffrindiau. Hwn oedd y cam cyntaf ar ffordd hir i ryddid. Ac rwy mor ddiolchgar am byth iddi, am wrando ac am fy helpu i ddod o hyd i'r gefnogaeth yr oedd angen i mi ei gael. Gwelodd dy lygaid fy nefnydd dilyn, y mae'r cyfan wedi ysgrifennu yn dy lyfr, cafodd fy nyddiau ei ffurfio pan nad oedd yr un ohonynt. Ni sylweddolodd Harriet ei bod yn dioddef Cam-drin Corfforol trwy law ei nghamdriniwr ar y cychwyn. Cymerodd weithred arbennig o dreisgar iddi weld y perygl posib yr oedd hi ynddo. Yna roedd hi'n teimlo bod yn rhaid iddi ddianc a gweithredu cyn gynted a gydaeth y cyfle. Rydyn ni ac yn wir y mae pob ran ohonom ni wedi cael ei greu yn gariadus gan Dduw ac oherwydd hyn nid yw'n dderbyniol i unrhyw un ohonom ddioddef trais corfforol, boed tynnu gwallt neu gael ein dal wrth gerfydd ein gwddf. Cafodd Harriet ei bendithio gyda ffrind a wrandawodd arni a'i helpu. Gwrando a chredu. Helpu trwy roi mewn cysylltiad ar gefnogaeth addas. A fyddem yn ffrindiau mor dda, a fyddem yn gallu pwyntio rhywun i'r cyfeiriad cywir. Cariadus arglwydd Iesu, diolch am ein cyrff gwerthfawr. Cadw'n hwn ddiogel ac yn rhydd o drais a Cam-drin Corfforol. Deffro ein sy'n hwyrau i weld pan fydd sefyllfa'n anerbyniol i ni, a'r ho'r nerth i ni gerdded i ffwrdd. Boed ni fod yn ffrind sy'n gwrando ac yn helpu pan fod angen noddfa rhag niwed ac yn alwad arnom. Amen.